Ipis. Asang ipis? Kakagatin na si Pao ni ipis. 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 Asang ipis? Kinagat na lang ipis! Ipis! Ay, ipis! Ipis! Asa na ipis? Kakagatin na ng disipong ng ipis. Ipis! Ipis! Asa ipis? Asa ipis? Ipis! Asa na ipis? Asa na? Asa na ipis? Ipis! Asa ipis? Ipis! Ipis! Ay, ipis! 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 Tatawagin ko na yung ipis. Si ipis. Ipis! Takot si Pang sa ipis. Ipis! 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 Tawagin ko na yung ipis. Lagot ka. Sa ipis. Tawagin ko na yung ipis. Halika dito. Asa ipis? Asa ipis? Asa ipis? Asa ipis? Kiss mo daw. Kiss. Kiss. Aray? Tawagin ko yung ipis. Lalagay ko sa kilikili mo. Lalagay ko sa kilikili mo. Ipis! Ipis!